Assalamualaikum. So di video kali ini aku bikin thanks sticker ini Olivia dan kita my lovely. So langsung kita ke videonya. Tag pertama, diskusi yang terakhir diskusi aku pilih. Pertama aku ada yang ini, yang tidak suka pilih. Karena dia kayak suka banget aku gitu. Karena aku juga lagi sering mesti apa dia itu tuh buang koreksi. So ya, next tag kedua, squishy yang baru dibeli, aku pilih Mr. Sister Sweet Cream yang dari Jomi Collect sama sushi. Belakangnya ini licensingnya kayak kalau gitu. So ya, next tag ketiga, diskusinya selalu diskusi saat bosan, aku pilih Ibu coba es krim, enggak laku karena dia slow arising dan soft banget. Belakangnya. Next tag keempat, diskusi yang pernah jadi teman tidur, aku pilih Monkey Ice Cream. Belakangnya ini bolsnya di sini. So ya, next tag keempat, squishy yang pernah tag kelima tag kelima, squishy yang pernah dibawa saat liburan, aku pilih ini lagi. Soalnya ini suci banget, karena juga baru karena aku suka banget squishy yang baru-baru bawa. Dan tujukan coklat ya. So ya, next tag ke-6, squishy yang pertama kali squishy aku pilih ini lagi. Soalnya ini kan aku juga tim manajer juga, dan pagi-pagi juga aku langsung squishy aja kayak yang lain. Dan mungkin ini liburan kata kelas yang Olivia kan bikinnya pas dia lagi sekolah, kalau aku enggak, lagi pas liburan. Next tag ke-7, squishy yang pernah nemenin kalian nonton, aku pilih squishy kan lagi ini coklat karena aku juga pecah-pecah dia udah keras sekarang di sini bagian belakang kelihatan ada apa di sini ada cincinnya di sini. So ya, next tag ke-8, squishy yang awalnya huruf T, aku pilih Sangkelan Eggplant Squishy karena dia kalau bahasa Indonesia kan terong, terusnya sour gitu. Belakangnya. Next tag ke-9, squishy yang pernah dibawa saat sekolah, aku pilih ini emoticon yang ada love-nya. Karena di kecil aku taruh di sini aja buat tas aku. Tag ke-10 atau tag yang terakhir, squishy yang paling lama, aku nggak tahu squishy paling dikoleksi. Maksudnya squishy yang paling lama dikoleksi kalian apa squishy yang paling lama? Ya saya squishy pan ini dari 2017 atau ini dari mana gitu. Aku milihnya squishy yang paling koleksi aku aja. Aku pilih terong lagi, salah ini bukan kalau koleksi. Next, oke guys, sekian aja video aku. Thanks for ini. Kredit juga sama Linda Olivia dan itu my lovely. So jangan lupa like video ini, subscribe to my channel. Subscribe itu gratis loh guys, tanpa bayar ataupun kalian bayar uang utang, nggak mungkin lah ya guys. Subscribe itu gratis banget, cara juga mudah. Pokoknya ada gambar ini channel Coffee Squishy, sampingnya ada baca subscribe kayak aja dan loncengnya biar dapat notifikasi kalau saya bakal video, kalian jadi tahu. So ya, bye guys, assalamualaikum.